Шумбрат уледе, Владимир Дмитриевич. Минь пшкалинек кавксть тыненк энялдома марто максомс путомо тарка Пургаз инязоронтень кеврунгонь путомантень. Васняяк миненек ульнесь сёрмадозь истямо сёрма, конань рузонь кельсэ лемдить отписка. Сёрмась таго мезе, келят важодтяно, арсетяно, мезе Пургаз путсь Мордовиянь стявтомантень, Россиянь стявтомантень. Ледстясынек, Владимир Дмитриевич, Пургазонь шкатнестэ кодамояк Россия арасель. Весе неть тешкстамотне, тысячелетия, пятьсотлетия, минь чарькодтяно те историянтень кодаяк а педявтови. Минь сёрмадынек омбоце сёрмат тыненк, косо улить кевкстемат, зяро шка кармить важодеме неть эрьва кодат комиссиятне, зярдо кармить кодаткак результат, ансяк венькс пельденк кодамояк арась. Ансяк теде мейле мон маринь Мишанин ды Каргин ялгатне кортасть Идель-Уралдо, кода проектте, конась конадонть мезеяк а лиси. Ёвтнесть, кода парсте эрить эрзятне, кода весе сынь снартнить теме эрзятнень туртов весе паро эрямозост. Ансяк истямо вишка тев путомс кеврунго эрзянь инязоронтень, Кеврунго, конань теемас ярмактне пурназь, а кирдивесь максы, а эрзятне пурнызь. Теяк а тееви. Так мезе теде мейле арсемс неть сёрматнеде, неть кортамотнеде, неть покш чиновниктнень? Те ансяк, кода мерить ней, бла-бла-бла, кортамс, ёвтамс, а тевть арасть. Владимир Дмитриевич, энялдтано, те а стака тевесь, теинк, максодо тарка. Мейсь зяро церькуват Сараношсо путозь, тосо тёжат квадратной метрат, а кеврунготнень эряви зяро тосо кемень, кемень, кемень лангс. Ули истямо тарка Сараношсо, косо куншкасо, а велесэ косояк, Тавласо. Сараношсо истямо кеврунгонть эряви путомс. Ну, те мельте пшкадема тыненк, бути кодамояк тев а карми, минек анокстазь сёрматне, ну, эрьва кува, Европава, ООН-га, минь карматано кучномо. Ды кеврунгость стявтсынек, минь мекев потамо а карматанок. Сюконян тыненк, учотано пельденк венькс.